Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin. عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا مجيب السائلين. اللهم يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك. اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين على أمر الآخرة يا مجيب السائلين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah alamin. Jemaah yang Allah sekalian, terutama sekali imam yang bertugas di pagi yang mulia, pagi yang bahagia ini. Kita tadi mendengar ayat surah Ad-Duha dengan alam nasyrah atau syarah ya, surah Asy-Syarah. Sama-sama kita baca lah ya. Sudah sering disebut siapa yang baca Quran di rumah Allah, satu ayat nilainya satu ekor unta besar gemuk. Kenapa disebut unta? Karena itu dulu yang ada. Itu yang ada depan mata. Dulu tak ada Mercedes, tak ada BMW. Kalau Rasulullah hidup zaman sekarang, mungkin dia cakap, siapa membaca Quran di pagi hari, satu Mercedes, satu ayat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Sadaqallahul azim. Kita lihat surah Ad-Duha ayat 4. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walal akhirah. Kenapa ada lam di awal tu? Kalau wadduha dimulakan dengan wadduha. Ini walal akhirah. Lam yang pertama itu kata orang ahli bahasa menegaskan, menguatkan. Kalau kita lihat terjemahan, barangkali terjemahannya sesungguhnya, tapi orang Melayu tak paham cakap sesungguhnya, tak paham. Nah, macam mana nak mudah? Pasti dan pasti, baru jelas.
Pasti akhirat itu lebih baik daripada ula. Ula itu dunia. Dalam Quran, dunia itu ada yang disebut dengan ula, ada juga dunia, ada juga ajilah. Ajilah itu instan, kehidupan segera. Ada juga dikatakan laib, permainan. Lahun, sia-sia. Ada juga dikatakan mata'un qalil, kesenangan yang sedikit. Di sini dikatakan ula. Walal akhirah khairul laka minal ula. Pasti dan pasti akhirat lebih baik daripada dunia. Duduk di rumah yang mahal, naik kereta yang besar, duduk di masjid di pagi hari, mahal lagi duduk di masjid di pagi hari. Duduk di rumah yang mewah, duduk di restoran yang besar, di mall yang besar, pusat belanja yang besar, duduk di rumah Allah, mahal lagi duduk di rumah Allah. Subhanallah. Kita masih bersama khutbah Jumat yang kemarin ya. Besok sudah Jumat ya. Hadis pertama yang disorot dalam khutbah Jumat, is'alullah al-'afwa wal-'afiyah katanya. Di sini ada ceritanya. Ceritanya waktu Rasulullah masih hidup, waktu baginda Rasulullah SAW masih hidup, baginda naik mimbar. Nangis di atas mimbar. Sebelum menyampaikan ucapan, nangis. Itu cerita Rasulullah. Baru Rasulullah menyampaikan hadis ini. Is'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Tiba giliran Abu Bakar gitu juga. Abu Bakar pun naik mimbar sampai di atas nangis. Dibacanya hadis yang sama. Is'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Fa inna ahadan lam yu'ta ba'dal yaqin khairan minal afiyah. Kita nak tajuk afiyah ni ya. Tajuk afiyah ni seminggu bicara tak habis tu. Karena afiyat dah masuk dalam Melayu, dah digunakan dalam Melayu. Bila dipakai dalam Melayu maknanya kecil, sempit. Afiat, orang tu kalau diberi afiat, dia datang ke masjid. Itu afiat fid din. Afiat itu ada fid din, ada fid dunia, ada fil jasad. Afiat berkenaan dengan agama, afiat berkenaan dengan dunia, afiat berkenaan dengan pendengaran, penglihatan. Malah afiat berkenaan dengan kemaluan pun ada disebut. Afiat berkenaan dengan ahli wa mali, hartaku dan keluargaku. Ahli hartaku, ahli keluargaku, wa mali harta. Ahli keluarga, mali harta. Keafiat itu menyeluruh dunia, akhirat. Pandangan, pendengaran, hati, keluarga, harta benda. Rumah yang diberi afiat, rumah yang di dalamnya baca Quran. Ini maksud hadis ni. Mintalah kepada Allah al-afiyah katanya. Al-afwa wal-afiyah. Mintalah kepada Allah al-afwa, dimaafkan Allah semua dosanya. Semua hapus. Macam mana nak hapus dosa? Duduk di masjid, duduk di majlis ilmu, duduk di majlis ilmu menghanyutkan dosa. Is'alullah al-'afwa wal-'afiyah, mintalah al-'afwa kemaafan, wal-'afiyah keafiatan. Keafiatan tadi merangkumi dunia, akhirat, agama, pendengaran, penglihatan, hati, keluarga dan harta benda. Keafiatan rumah macam mana? Jangan buat yang sia-sia dalam rumah itu. Keafiatan kereta macam mana? Senang parking di masjid. Pagi-pagi di masjid, pagi-pagi di masjid. Zuhur di masjid. Asar, maghrib, isya. Ada dia. Karena kereta itu akan ditanya nanti. Ada kereta berapa di rumah? 10. Ada yang parking di masjid kah? Tanya nanti.
Bab kereta ya, bab rumah, bab duit, bab handphone. Ada handphone atau satu hari berapa lama pegang handphone? Kan ditanya. Apa yang dilihat? Yang penting kah? Yang setengah penting? Yang tak penting? Akan ditanya. Ini maksud hadis ini. Is'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Mintalah kepada Allah al-'afu. Allahumma innaka 'afu. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Ya Allah, Engkau pemaaf. Engkau baik. Engkau sangat baik. Karim itu sangat baik. Allahumma innaka 'afuwun. Ya Allah, Engkau sangat pemaaf. Tuhibbul 'afwa. Suka kepada kemaafan. Waktu Rasulullah ditanya oleh Aisyah, istri kesayangan, bulan Ramadan 10 terakhir Ramadan, kalau saya terjumpa Lailatul Qadar tu, apa saya nak minta? Aisyah bertanya kepada Nabi Muhammad, ini 10 terakhir Ramadan ni, kalau saya dapat Lailatul Qadar tu, apa saya nak minta? Mintalah al-afu, mintalah kemaafan katanya. Di sini dua, al-afu wal afiyah. Kemudian penghujung hadisnya, fa inna ahdan lam yu'ta ba'da al-yaqin khairan min al-afiyah. Nikmat nomor 1 yakin. Ini maksud hadis ni. Nikmat nomor 2 afiyah. Nikmat nomor 1 bukan rumah, bukan kereta, bukan duit, bukan kesehatan jasmani saja. Tapi susah nak melangkah ke masjid. Itu berarti tidak diberi afiah. Afiah pada jasad okey, badannya sehat, okey. Tapi berat langkah ke masjid, tidak diberi afiah. Tak selesai duduk di masjid, dapat lawan kepada afiah tu. Kita bila mengenal bahasa, karena tahu lawannya, opposite-nya apa. Dalam satu hadis, opposite-nya al-uqubah, ain, qaf, waw, ba, tabulat. Uqubah, siksa. Tak mau kaki melangkah ke masjid, siksa. Siksa tu. Tersekat. Tersekat. Terhijab, terdinding. Siksa. Uqubah namanya. Dah sebut ya. Rasulullah SAW di malam hari semasa bersama Aisyah. Aisyah kehilangan suami di malam hari. Aisyah kecarian. Cari mana suaminya? Mana Rasul ini? Sekali bila dapat, baginda sedang sujud dalam kegelapan malam bersolat. Bila tahu dia suami tersayang mencarinya, dikeraskannya bacaannya sedikit supaya dia dengar. Apa doanya? Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min 'uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ini induk doa. Mungkin besok boleh kita bahas nih ya. Mungkin besok boleh kita bahas indung doa. Induk doa. Banyak yang diminta di situ, kita nak sorot afiah saja. Nomor 1, Allahumma na'udzu biridhaka min sakhatik. Jangan dibahas dulu. Yang kedua nih, wa bi mu'afatika min uqubatik. Ini dia. Mu'afah sinonim kepada afiah. Ada sinonim. Uqubah opposite kepada afiah. Ada sinonim, ada opposite. Opposite-nya uqubah, iqab. Coba kita lihat ayat surah Ibrahim yang disorot dalam 3 Jumat yang lepas. Ayat nomor 7. Nomor 7 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 256. Bukan nomor 7 betul. Nomor 7. Wa iz ta'adzana rabbukum. Sorotan khutbah Jumat
3 Jumat lepas. Hari ini tentang afiah, sebelumnya tentang rasuah, sebelumnya tentang syukur. Kita baca sama-sama. Wa iz ta'adzana rabbukum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Azab itu sama dengan iqab. Tadi iqab kan? Ukubah itu sama iqab, sama juga dengan azab. Subhanallah. Kata Rasulullah, mintalah al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma 'afina wa'fu 'anna. Itu doanya ya. Allahumma 'afini wa'fu 'anni. Dah memenuhi kehendak hadis itu. Mintalah al-'afwa wal 'afiyah. Macam mana caranya? Allahumma 'afini wa'fu 'anni. Allahumma 'afina wa'fu 'anna. Kalau diberi afiah, tidak ada COVID-19. Terselamat dia. Pada badannya, pada fisiknya. Ada lagi COVID dalam hati. La ilaha illallah. Ada COVID-19 menyerang hatinya, selamatkah tidak? Cek dulu. Bodinya selamat, alhamdulillah. Kalbu, di mana COVID-19? Tengok Al-Baqarah di awal. Ini lebih bahaya daripada COVID. Subhanallah. Halaman 3. Ayat 10. Ayat berapa? 10. Baca sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fi qulubihim marad. Marad itu penyakit yang berbahaya daripada COVID. Karena COVID itu jasad saja yang diserangnya. Ani qalbun, qulub. Tidak ada hospitalnya, tidak ada rumah sakitnya. Kalau dia tak tahu dia sakit, lagi sakit. Tak tahu gejala-gejalanya, lagi susah. Ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Walahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Hati mereka sarang penyakit. Itu terjemahannya. Kalau Qurtubi menerjemahkan hati mereka sakit menderita. Bukan dalam hati mereka ada penyakit. Itu macam tak serius. Imam Qurtubi rahimahullah menerjemahkan qulubuhum marda, hati mereka sakit menderita. Fazadahumullahu marada, Allah tambah lagi susah. Bukan sembuh, Allah tambah lagi. Hari-hari bertambah penyakit, hari-hari bertambah penyakit, hari-hari bertambah penyakit. Media menambah penyakit ada. Satu rumah ada. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Media yang menambah penyakit digemari, dibayar. Pergi masjid, bawa lagi. Bahkan Quran kah? Tak. Susahnya ya. Balik rumah pegang Quran. Di masjid tak pegang Quran. Macam mana nak pegang Quran di rumah? Fi qulubihim marad. Kata Imam Qurtubi, qulubuhum marda. Hati mereka sakit menderita. Jangan dalam hati mereka ada penyakit ya. Itu macam tak serius. Dalam hati mereka ada penyakit. Macam penyakit tu tidak bahaya. Fazadahumullahu marada. Bertambah penyakitnya hari-hari. Dia sendiri yang tambah. Walahum azabun alim. Tersedia baginya azab yang pedih. Bima kanu yakzibun.
Ini pada dasarnya untuk orang yang terjangkit virus nifak namanya. Nun fa alif qaf, nifak namanya. Nifak itu ada dua kata ulama, ada i'tiqadi, ada amali. Ini kita karena belajar ya. Kategori dia punya virus ini ada dua, ada i'tiqadi, ada amali. Amali itu perbuatan. I'tiqad kepercayaan. Subhanallah. I'tiqad dia Islamnya di bibir saja, di lidah saja. Hati tidak. Cek hatinya kosong Islam. Islam mana? Tak terbukti. Dulu berani cakap zaman Nabi Muhammad. Apa ciri-cirinya? Ini nomor 11 sampai nanti 20 itu keterangannya. Kalau diuraikan ini seminggu mungkin. Itu i'tiqadi. Amali boleh tengok di internet, contohnya 30 tanda munafik, 50 tanda munafik, ada di Google. Tapi jangan tengok benda lain ya. Itu saja. Nanti terjangkit. Terjangkit nanti susah. Karena kliniknya tak ada. Susah nanti. Subhanallah. Subhanallah. Jadi apa tadi doa nak menjawab khutbah Jumat tadi? Allah ma'afini wa'afu anni. Allah ma'afina wa'afu anna. Yang dibaca duduk antara dua sujud. Ayo kita baca sama-sama doa duduk antara dua sujud. Rabbi ufirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu anni. Yang dua terakhir, nomor 7 dan nomor 8. Wa'afini al-afu. Wa'afini afiyah. Wa'afu anni al-afu. Bacalah. Dah cakap ya, bacalah nak pergi masjid, balik masjid. Kalau antara azan dengan qamat tak baca Quran, tak baca zikir, bacalah Allah ma'afini wa'afu anni. Allah ma'afini wa'afu anni. Baca dalam sujud. Subhana rabbil a'la wa bihamdi Allah ma'afini wa'afu anni. Subhana rabbil a'la wa bihamdi Allah ma'afini wa'afu anni. Allah ma'afini wa'afu anni. Sampai faham dia. Bila dia dah faham, baru akan didengar doanya. Kalau dia tak faham, doa tak akan didengar. Kalau dia baca dia tak faham, macam bercakap. Satu bahasa Melayu, satu bahasa Bangladesh. Apa cakap ni? Tidak bertemu pak. Apa dia cakap je? Tidak bertemu. Karena tidak faham. Bercakap dengan Allah, tapi dia tidak faham bahasanya. Allah lagi ya. Allah lagi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Boleh juga kita ada cakap ya. Doa ayat terakhir dan dua sebelum akhir surah Al-Baqarah. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kalau dapat dia ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, Allah dah ampun dosanya, dia tercover yang dua tadi, dia di cover tu. Ataupun ayat terakhir sekali, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Itu memang cover dia. Memang cover tu. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Itu maka dipilih doa ini di dua ayat terakhir suratul Baqarah. Kenapa? Karena barang siapa membaca ayat ini di malam hari, macam dia imbalannya macam qiyamul lail. Jangan lupa baca ya. Kita bacalah ya. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana. Kita baca 3 kali. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Niatkan untuk diri, untuk istri, untuk anak cucu, anak menantu, ahli keluarga, mak bapak dan nenek.
radian paiparan sahabat andai jemaah rakyat kebuahaduli umat Islam semuanya. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Begitu juga wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Niatkan semuanya, terangkum semuanya, dirangkul semuanya. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. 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 Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun 'alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin taqabbalallahu minkum.